Joder. Perdona. Pero, tío, pero qué asco, joder. Lo siento. Me cago en tu puta madre. Joder, a ver si me vas a hacer daño. Perdona. No te he visto, tía. Joder. Cerdo, oye, eres un cerdo. Bueno, pues adiós. Lo siento. Oye, ¿qué vas a hacer? ¿Me vas a dar con la muleta o qué? Déjame acabar y me haces lo que quieras, pero déjame acabar, por favor, de... Por favor. Perdóname, si es que estoy un poco borracho. Bueno, tampoco es eso. Lo que pasa es que, yo qué sé, no te he visto. Nada, siempre me pasa lo mismo. ¿Siempre me das a la gente encima? No, hombre, no. Me da igual. ¿Qué te da igual? Me da igual. No me fastidies, hombre, no te puede dar igual. Mira cómo te he puesto. No sé. Esto no puede quedar así, ¿no? Hay que hacer algo. Mírame tú. Que me mees encima, méame encima. Esto no se va a arreglar. No, no te asustes. Lo digo totalmente en serio. Escucha, es como un juicio. Ya está. Lo del Rey Salomón. La mitad para ti y la mitad para mí. Bueno, a ver, no, el concepto no es exactamente, pero que, escucha, te vas a quedar mejor, ¿no? Y yo también. No. Olvídalo, ¿vale? Yo no te voy a mear encima. ¿No? No. Por favor, no, hazlo no, por mí. No, y no. Pues menos mal. A ver, o sea, que me quitas un peso de encima. ¿Te lo imaginas? En serio, si estás tan mal no puede ser por lo que yo te he hecho, bueno, digo yo. Una de dos, a ti o se te ha muerto alguien o... ¿Te has recordado a un antiguo novio con malas costumbres o...? No. O bueno, te acaban de dejar. No me jodas que se te ha muerto alguien. No me puedo creer. Entonces te han dejado. Qué putada. No, te parecerá mentira, pero yo... De verdad, llevo toda la noche buscando una chica así sensible como tú para... Pues para consolarla. ¿No te ha hecho gracia? Era una broma, de verdad. Bueno, vale, me pasa. ¿Qué haces? Es un capullo, tu novio. Digo, para dejar una tía como tú, una de dos. O eres un capullo, es que no tiene ningún criterio, vamos. Dame la muleta, por favor. Vale, así un topicazo. Pero es igual, es que no te puedo dar la muleta hasta que no me dejes compensarte. Quid pro quo. ¿No? Por favor. Vale, por quitarme. Lo siento, perdona, lo siento. Toma. Te pido perdón otra vez. He sido un gilipollas, un insolente, un... Un cerdo. ¿Y un cerdo? No, eso fue sin querer. Vale, un cerdo también. ¿Sabes que no lo puedo evitar? Es esta maldita seguridad que tengo en mí mismo, ¿sabes? Oye, ¿de qué te ríes? De ti. A mí no me hace ninguna gracia. Es un problema muy serio. De verdad. Perdona, es que yo, joder, no te vi. Lo siento. Pues nada, oye, si no puedo hacer nada más por ti, voy por ahí a seguir buscando. Cuídate el pie y yo que tú he olvidado el capullo ese. Y si quieres limpiarte, pues por ahí hay una fuente. ¿Sabes dónde está el Hotel Ciudad de Avilés? Sabía que iba a funcionar. ¿Sabes o no sabes dónde está? Sí, te llevo mi coche. ¿Y no estás un poco borracho para conducir? ¿Yo? No, que va. Sí, de verdad que soy así. ¿Dónde está tu coche? Por ahí. ¿Vamos? ¿Qué hora es? 7:30. ¿7:30? ¿Ya? No me fastidies, vamos. ¡Sí, hombre! Parece que esté en mi coche. Oye, ¿y no será mejor que conduzca yo? Sí. Te vas a ver a par con zona minusválidos. ¿Y por qué no te callas un rato? Tú mandas. Dame las llaves, por favor. Vale. ¿Por cuántos por fiestas negros hay en esta ciudad? ¡Vamos!
¡No, no! ¿Quién coño le pone la alarma por fiesta? Es que mira, nos parecíamos felices. Yo por lo menos era feliz. Esta foto fue de hace solo un mes. Y ahora con lo de la boda me hace esto. Joder, ¿qué es la boda de mi mejor amiga? Pues este tampoco es. ¿Y cómo lo sabes? Si ni siquiera has metido la llave. No hace falta. Mira lo limpio que está por dentro. ¿Qué me decías? Pues que es un hijo de puta. Un hijo de puta. ¿En qué habíamos quedado? ¿Qué cabrón? ¿Qué haces? ¿Estás tonta? Ven. Ya sé que te ha hecho daño, pero no creo que haga falta ponerse tan teatral. Ven, joder. ¿Qué pasa? Calla. ¿Estás haciendo pis? Podemos aprovecharnos, ponemos a la par. Que no, joder, que está ahí. ¿Quién? Pues él. Mi exnovio, no, que yo qué sé, que ha salido a buscarme. ¿Qué? No, por favor, baja. Pues sí, da igual, no me conoce. No, por favor, no, baja. Baja, joder. Tenía razón. Bastante guapo el jodido. Sí. Se merece que le partan la cara. ¿Quieres que se la parta? Se la parto. Se merece algo peor. ¿Pero qué haces, por favor? Por favor, por favor, por favor, ven aquí. Espera, no. ¿Qué haces? Foto. Quid pro quo. ¿Qué haces? ¿Pero dónde? ¿Qué haces? ¿Qué te parece? Pues que estás loco, tío. Estás loco. Venga, vámonos. No, escúchame. Tiene una lesión. No pasa nada. Pero si es solo un chapuzón, todos los días nos tiramos desde ahí, te lo juro. Ya, bueno, pero... Además, sabes de sobra que se lo merecía, es lo que dices tú. No me fastidies. No, mira. ¿Qué te había hecho? Dejarme. Joder, entonces igual sí que me pasa un poco. No, que se joda. Vámonos. No, ¿sabes qué? Que igual hasta te quiere y todo. ¿Sí? Joder, se ha tirado sin puente por ti. No me jodas. Yo no me hubiese tirado ni de coña. No, que también hay que ser un poco idiota. O sea, le dices que se tire por un puente y se tira. No te conviene. Vamos. No, escúchame, no puedo más. Por favor, ¿por qué no llamamos un taxi y terminamos con esto? No, ni de coña. Tengo que encontrar mi coche. Como sea, es una cuestión de vida o muerte. ¿Crees? Las 8. Necesito encontrarlo ya. Vale, tengo una idea. ¿Qué? Buscamos mirando las matrículas. ¿El qué? ¿Los numeritos esos que hay detrás? Sí. Me debes 150 euros por mi gabardina, ¿eh? Este sigue mi coche. ¿Y cómo estás tan seguro? Pues por dos razones. Primero, porque no queda más por fiestas negros en esta ciudad. Y segundo, fíjate cómo está aparcado. Si es que tiene mi sello. No. ¿Otra vez? Que no. Por fin. ¿Qué hora es? Las 8. Entonces aún tenemos tiempo. ¿Para qué? Joder, deja de hablar de él, coño. Si no me concentro. Que se joda. ¡Que se joda! ¡Calla! ¿Crees que estará bien? ¿Podemos hablar en mi momento, por favor? No sé, hace mucho que no hablamos de mí. Si además está claro que vas a volver con él. ¿Tú crees? Joder, se ha tirado un puente por ti. Seamos realistas. A lo mejor aún estoy a tiempo de ir con él. Seguro que se ha pillado una pulmonía.
Bueno, nada que no arregle una buena sopa bien perdidas en la cama. ¿Y la boda qué? ¿Boda qué boda? Pues lo que te conté, que se casa mi amiga. Hemos venido de Barcelona solo para eso y me va a tocar ir solo a la boda, menudo papelón. Claudia. ¿Qué? ¿Tú le harías daño a tu mejor amiga? ¿Yo? No, ¿por qué? Bueno, yo te he hecho un favor con lo de tus novios, ¿no? Así que recuérdalo. Qui pro quo. Qui pro quo. Qué pesado eres, por Dios. Sí, ya, pero qui pro quo. ¿Alejo? Quid pro quo, por favor. Quid pro quo. No hay nadie más gracioso que Pepe. No hay nadie más garboso que Pepe. Pepe. Con sombrero de su invención y como se ata el pantalón, por su estilo y su chispa no es del montón. Y siempre donde hay parranda y risa está Pepe. Pepe. Y si un favor precisas va Pepe. Pepe. Una hucha y un talismán la buena suerte le darán a nuestro Pepe. Pepe. Buen amigo, sabe serlo de verdad, aunque sea un payasito, es de intensa humanidad, saca fuerzas de flaqueza si se trata de ayudar, tan humilde en su grandeza, sabe a todos conquistar.